perawat Siti Zaskia yang bertugas pada pagi hari ini. Apakah betul dengan Ibu benar? Betul. Baik Bu, pada pagi hari ini saya akan membantu Ibu untuk melakukan batuk efektif dan mengeluarkan sputum dari tenggorokan Ibu. Tujuannya yaitu untuk memperlancar nafas Ibu dan mempermudah mengeluarkan dahak atau sputum yang ada pada tenggorokan Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baik, saya cuci. Baik Bu, silakan Ibu duduk. Ini adalah tangan saya Bu. Maaf Ibu. Baik Bu, silakan letakkan tangan kanan Ibu di dada dan tangan kiri di abdomen. Bantu Bu. Baik Bu, silakan narik nafas. Saya akan hitung. Hembuskan. Hembuskan. Bukan lagi Bu. Hembuskan. Baik Bu, saya akan melakukan pukulan untuk memperlancar keluarnya dahak. Permisi ya Bu. Jadi Bu, silakan Ibu menarik nafas. Saya hitung Bu. Hembuskan. Hembuskan. Oke, ini ada hot sputum. Silakan Ibu. Nanti saya suruh Ibu batuk dan dahaknya dikeluarkan di sini Bu. Tarik nafas. Batuk. Oke Bu.